class namhlanje so futhek phuma eklasini yami yagoda manyeri futhek thula namhlanje so kwenza physics bala uthi you bayaxoka teacher thatha incwadi zakho ubuyele ka grade 8 Patrick Mabaso is a very strict teacher. Kunzima nohleke eklasini abantwana bakhutshelwa igana. Abafundi ba-traumatized. Watch bakuzokwenzeka ntoni next on SpongeBob Z Wasekas. Where is my friend? Your friend is in hell. Let me get out. I can't manage. You can't manage? Yeah, I can't manage. But sir, you have to bring me out. Cielo. Hey. Ayuda. Hey. Cielo. Hey. Baby, I now be loving you till 17. People fall in love in mysterious ways. Only just a touch of the hand. And baby, we fall in love right where we are. Oh my God, no, I don't want to. I don't want to. Accept the cookie. I don't want it. No, stop. Accept the No. cookie. Accept the cookie now. You're not going on the site until you accept it. Accept the cookie now. Accept. Sik 2026 man, but still asinandlu. Asinamoto. Sihlala nabazali bethu. So dikayeke vele. Andi serious fethu. What's the point of life xa kunjena Joe? What's the point of life Joe? So dibulela uThixo as long as usaphila. Ayibo ngizobulela njani ngempilo nilambile Joe? Ayongxaki kaThixo, ingxaki kaRamaphosa leyo. But if you want to make cartoons like this, bukela le video. Step number 2, funeka ufake le recordings so that the video yakho comes to life Joe. Umna I use an app called InShot. If you want to record something uya ku audio, then uthi record urekhode lento ufuna uyirekhoda Joe. After recording your script, then uzoyenza uPopeye straight. How do I make i-cartoons zithethe? If ungumuntu oqalayo animator, funeka usebenzise eziway. Ziyafumaneka ku-Pinterest and ziluncedo kakhulu Joe ndingatsho. For example, nangu shot uthendehle ubuso ungathi udikiwe ngulife. And funeka umake sure ba if ufuna uedit mouth, le way ikumouth Joe. Then socofa la plus usecaleni sicime le way then sizobe ke. Apha kule video ka-shot ndifuna uthi Sik 2024. So umlomo ufuneka abe shaped as u-S. Uyayifila la way. Then for sure uyavaleka umlomo xa usithi C kuvela amazinyo. Then xa usithi ku for sure kaloku bakho la way round Joe. Uyayifila la way. So masibuke nje le piece. Siku yayibo C ku yabo le way guys ihamba nge-frames ngaba shoti bancinci bapha ezantsi. The more zibaninzi eza way the more i-character yakhe ithetha yabo. But nenda eda nje i-movement nje for ashukumo shot. Then ugqiba kwakho ufuneka u-add color kumlomo wakho Joe. Asinoba ne-character namazinyo brown ingathi gqiba umunci peanut butter Joe. So masifake white nangona ingaxukuxi le rubbish. So usufakile i-color kuzo zonke ezi frame then xa sesigqibile hayi ke nguvala. Just imagine i-video ye-2 seconds ikuthathe 7 hours. Sik 2024. Yiyo ke leya guys. 2 seconds we-video uthathe 7 hours. But if awukamcofu like ungamcofa ke ngoku. Salute.